адамның жасы ұлғайған сайын біздің ерініміз кішірейе бастайды. Яғни бұлшық еттер жұмыс істемегендіктен ерінің көлемі өзгереді. Сондықтан ерінімізді дәл осындай әдемі қалыпта сақтау үшін оған да жаттығу жасау керек. Ол үшін дәл қазір еріңізді қатты жинаңыз, жымқырып алыңыз. Және 20-ға дейін санаңыз. Кеттік. Және тағы мәрте қайталап көрсеңіздер болады. Келесі ерінге арналған жаттығуларды тікелей эфирден көре аласыздар.